occlusive. Ma buée salvatrice a glissé de mes mains. Il faudrait plonger tout au fond de mon dire qui s'enfuit. Pourquoi se débattre contre l'oubli? Paul Vallée. Quand la gelée n'est pas gardée, qu'elle est sur les bêtes et sur la langue labrée de la parole, je suis celui qui parle intense. Guiviard. Elle a des portes un peu partout et vainement ma voix à vouloir mordre dedans. Pourvoyeuse assidue de visages inquiets, versatile, elle déclame ses sangsues en de verves miroirs de violacés atomes. Dans mon ventre effondré, elle se nourrit de bile et se fraie des couloirs de digestions amères. Longtemps, on la crut taciturne, jusqu'à ce que sa crue déborde, envahisse le vent, les saisons désormais n'ont qu'à bien se vêtir. Je lui peindre parfois mon portrait sur sa paume, et le sang se délite dans son point de suture. De croissants orages se présagent dans ma tête, le néant se dessine, c'est à se demander si ce n'est pas sa bouche lorsque je dors debout. De glaciaux incendies dévalent dans mes veines, des stalactites de flammes vampirisent mes aisselles. Je me fige, isocèle, dans la fixité pleine des vertiges érigés en statues de salive. Dans mon blouson de plaie, je m'épargne à la mort lancinante, mais mes mains se mausolent en de violents arpèges. Tête à tête éhontée, le tutoiement des larmes se précise sur ma plage d'eau malade, constellée de fractures. Échafaudé naufrage, de la langue de Villon à la mienne, un même battement de viande. Talisman de trous noirs, je descends par la valve mitrale des chemins de traverse que ne traverse vent. Opiniâtre, elle me sait. Ses phalanges se détachent de nulle part pour graver sur mon cou de drôles de hiéroglyphes. Ignorant l'ignorance, je déchiffre avec mes propres ongles de belliqueux orages adressés à l'espèce. Fébrilement intact, je remonte à la nage une averse de suc, mes poumons de flanelle et de l'ombre à revendre. Dans un couloir quelconque s'est glissé sous mon sexe, je n'étais plus étanche, elle s'est sentie chez elle. Bouche à bouche de calcium, je respire par les dents d'un point de vue externe ressemblé à sa mort. Famélique imposture postée sur sa canine, elle observe le pouls des volcans. De sa lave de synthèse, j'extirpe un lent fossile de basalte que je porte indocile à mes lèvres exsangues. Ventriloque à nouveau, je traduis son parfum en scourie venimeuse que jalouse le vide désaltéré des airs. Mes éperons s'enlisent dans la boue de ses flancs, je couve une pleurésie, mes poumons se déflorent. Dans son flux de syntaxe accidentée se noient les naïves effluves de ma joie matricielle. Éperdument lunaire, j'esquisse un pas de loup, mais la meute s'est tue. La caravane à bois, ses boyaux de tonnerre m'invitent à l'indécence, je parcours mes organes avec les yeux du viol. Sous le dôme indompté de mes visions pelviennes, je contamine la foudre, je multiplie la pluie, je déluge de gencives par sa glotte édentée. Dramaturge excisé de sa didascalie. Anacolute, anachorète, elle ou moi confondue dans les fissures étroites dès qu'elle sourde le sang censuré de la langue. Dissimulées entailles sur ma peau de linceul, elle et moi confondus dans les vaisseaux sanglants des asphyxies latentes. Je dissonne et m'appelais, personne pour me traduire.
Dormition sédative dans un vœu de brouillard, l'obscurité s'estompe dans une nuit plus profonde et plus noire que la Suisse suicidée. La tumeur s'extravase des cavités du temps, désordonne les horloges, je déborde mon corps pulvérisable atome. Sur sa nageoire dorsale, elle arbore mon scalp. Déchu lambeau de chair, j'échoue dans les gerçures de ces champs souterrains. Et vainement ma voix à vouloir refaire surface.